kubera ko uyu munsi wowe ugira ubwoba. Nta kindi gituma abana b'Imana bagira ubwoba, nta kintu na kimwe kiriho gituma abana b'Imana, gituma abana b'Imana badakura, ni ukutuzura mpwemu yera. Haleluya. Umuntu yuzuye mpwemu yera ntaruha, umuntu yuzuye mpwemu yera nta bwoba, umuntu yuzuye mpwemu yera bakunzi bahora Kanani TV. Ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana, ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Turi imbere yawe Data tugushima, turi imbere yawe Data tukuninahaza, turi imbere yawe Data dushima urukundo rwawe n'imbabazi zitangaje watugiriye. Mwami Imana, waduhaye Kristo umwana wawe aza kudupfira ku musaraba kugira ngo turaga ubugingo budashira, kandi duhana mpwemu yera aduhishurira ijambo, adukomeza kandi adushoboza kurinda Mwami Imana ibitugerageza n'ibiturusha byose. Mwami ndagushima kandi ndagukunda kuko mpwemu yera wamuduhaye aduhora hagufi, aduhishurira ijambo, atwemeza icaha, aduha amavuta kugira ngo tubashe kugaragaza ubuzima bw'Imana muri ino si y'abariho. Mwami wanje Mana yanje ndagushimiye kandi ndakuninahaje kuri urwo rukundo n'ubwo buntu butangaje watugiriye. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo nta ushobora guhagarika umugambi w'Imana muri wewe. Haleluya. Byukuri waranywaye na Kristo, ukamenya uburyohe bwe, ukamenya imbaraga ziwe, nta kintu na kimwe cyo tuma uhagarara, nta na kimwe cyo guhagarika. Haleluya, haleluya. Icyambere nuko uba waramumenye, icya kabiri nuko nawe aba ahagarikiye aguhagarikiye. Haleluya. Akugwanira intambara zose ushobora gucamo. Rero reka turabe ingene yabanye n'abigishwa biwe, intumwa ziriko ziratotezwa, ariko ahagararana nabo, abahagushirwa, abahagushira amanga, hama bakora igikorwa gikomeye c'Imana. Reka rero dusome mu byakozwe n'intumwa igice ca 5, turasoma kuva ku murongo wa 17 dushikane ku murongo wa 21. Haravuga ngo abaherezi bashira intumwa mwibohero, umumarayika arazugururira, maze umuherezi mukuru ahagurukana n'abari kumwe nawe bose, nibo mu mugwi witwa w'abasadukayo buzura ishari, bashorera amaboko ku ntumwa bazishira mu nzu y'ibohero rya bose. Maze umumarayika w'Umwami Imana hengera mw'ijoro yugururira inzugi z'ibohero abakurayo, arababwira ati nimugende muhagarare mu rusengero mubarire abantu amajambo yose ya bwa bugingo. Bavyumvise binjira mu rusengero hari nko mu mutwenzi barigisha. Amen. Twari twabonye ku munsi wejo ingene abafarisayo n'abasadukayo bagerageje kugwanya intumwa, bagerageje kuzigwanya, kandi bakavuga bati none aba bantu tubagenza gute, barabihanikiriza ati ntimusubire kuvuga muri iryo zina. Nabo barabagira ati ntidushobora kumvira mwebwe ngo tureke kumvira icyo Imana iriko iradusaba. Ati kandi duteza gushingira intaho uyu mwami. Haleluya. Kuko twarabonye ibikorwa yakoze, twarabonye ubushobozi bwakoreye muri we, twarabonye ingene yazutse, ati dutegerezwa kubivuga. Haleluya. Kandi urumva bari bagiye gukora n'ibitangaza n'abantu bariko barabizera ngo hama ubu rero hoho ngo barababara cyane, babona bagumye bigisha hirya no hino, ntibabumviye ibyo bababwiye. Murazi ko bari babihanikirije ati ntimusubire kwica muri iryo zina. Haleluya. Noneho baravuga ati ubu nta yindi solution twogira, reka tubafunge. Haleluya, haleluya. Ati reka tubafunge tubashire mu ibohero, ati ntibazosubira kuronka ingene bigisha. Ngo niho twasomye ngo bashorera kwa maboko babashira mu nzu y'imbohe. Hanyuma ngo umumarayika w'Uhoraho, haleluya, haleluya, umumarayika w'Uhoraho agira iki? Ngo araza mw'ijoro bafunzwe, araza rugurura ibohero. Haleluya. Abarinzi baraho nta n'uwigeze amenya icyabaye, ngo hanyuma barabugururira, barabuguririza ababigishwa ngo bace barababwira tumviriza nimugende mu rusengero. Harabazindutse muri burakeye. Haleluya. Harabazindutse ati mubasangeye mugende mubigisha.
haleluya. Ariko ndakunda Imana, ndakunda mpwemu yera. Iyo wuzuye ubushobozi bwa mpwemu yera ntabwo bugira. Iyo batari buzuye ubushobozi bwa mpwemu yera, babonye bafunguwe, baca bavuga ati reka tunyaga amagara tugende muhira tubibemwe ibi bintu ko dukize akagasho tureke. Ariko kubera ubushobozi bwa mpwemu yera bwari bubuzuyemo, bafunguwe baca barirukanga, haleluya, barirukanga bagenda hehe mu masinagoga ngo batangura kwigisha, haleluya. Urumva ngaha ngo maze umumarayika w'umwami Imana ngo ahengera mu ijoro yugurura inzugi z'ibohero abakurayo, haleluya. Arababwira ati nimugende muhagarare mu rusengero mubarire abantu amajambo yose ya bwabugingo, haleluya. Ati gende mubabwire amajambo ya bwabugingo, ati nicyo gihe, haleluya. Ati ntimugire ubwoba. Baragenda babyumvise binjira mu rusengero hari nko mu mutwe barigisha. Kubera ko uyu munsi wowe ugira ubwoba, nta kindi gituma abana b'Imana bagira ubwoba, nta kintu na kimwe kiriho gituma abana b'Imana, gituma abana b'Imana badakura, nukutuzura mpwemu yera, haleluya. Umuntu yuzuye mpwemu yera ntaruha, umuntu yuzuye mpwemu yera nta bwoba, umuntu yuzuye mpwemu yera agira ihishurirwa, haleluya, agira ihishurirwa mu ijambo. Ariko igihe cyose utuzuye mpwemu yera ugira ubwoba, haleluya, haleluya. Urumva rero iyi Imana yaguhagurukije nta kintu na kumwe cyo guca intege, nta kintu na kimwe cyo kuhagarika, haleluya. Samajambo buvuga bantu b'Imana nukuri. Canke hari naho je murambona nk'ubu gasanga nk'ubu uyitwe dukorera ku marezo sociaux tuvuga ubutumwa bwiza, nukuri harimo ibicantege byinshi. Haraho webona effort wakoze ukaraba abantu bariko barumviriza ubwo butumwa ukumva mbega mbananye canke ndeke, ukabona umenga ni bake. Umva imbere y'Imana nta bake babaho, naho yo bari umwe uravuga ati n'uyu umwe atabagwe, haleluya, n'uyu umwe atabagwe. Urumva cyangwa ugasanga hari abarungika amajambo yo kuguca intege, yo kukubwira bakudenigra bakwereka nawe ati bimbega we kwavuga iwe biko bimeze gute. Urumva utwo tujambo twose araho tuza tukakubita ku mutima wawe, ariko ukavuga ngo ntacyo bitwaye, n'umwami wanje baramuvuze n'abatubanjirije barabahagaritse ariko ntibigeze bahagarara, haleluya. Ntibigeze bahagarara kubera iki? Kubera bavuga bati reka twamamaze ubutumwa bwiza bugere kuri benshi, haleluya, bugere kuri benshi. Hari n'abandi bakwereka ati ko atari benshi, canke abandi bakumva menga ni inyungu bariko bararaho. Abantu b'Imana nta yindi inyungu ikomeye nukubona abana b'Imana batabagwa, nukubona abana b'Imana bagirirwa neza, haleluya, haleluya. Rero izi ntumwa ntizatinya guheba amagara yabo, haleluya, ntibabitinya kuko aba bantu bari bakomeye, ariko baravuga bati twebwe ntacyo bidutwara, ari ugupfa twopfa mugabo dupfe turiko turamamaza ubutumwa bwiza bw'Ubwami, haleluya. Kubera iki? Kubera bari barabonye inyungu, haleluya. Uyu munsi rero wewe ntiwoshingira nta ikintu utazi, ntiwo kwamamaza ico utazi, haleluya. Ariko wahishuriwe by'ukuri akamenya urukundo rw'Imana, akamenya imbaraga Imana itanga, akamenya amahoro Imana itanga, akamenya ibyiza biri mu Mana, nta kuntu na kumwe atovyamamaza kugira ngo abandi bagire iki, abandi babimenye, abandi batabagwe. Nukuri mu Mana haba amahoro, mu Mana hari umunezero, mu Mana umva hari ibyiza byose woshobora kumenya, haleluya, haleluya. Izi ntumwa ziguma zamamaza, haleluya, ntibatinya, baravuga ati nyaruka mugende mwamamaze, haleluya. Nabo baragenda kuko aba Sadukayo n'Abafarisayo nababwiye bari abantu bakomeye, ariko ntibatinya, ntibitwara ariko ubushobozi bafise. Baravuga ngo iri muri twebwe, haleluya, irakomeye gusumba ibakoresha. Rero igihe cyose utaramenya ubushobozi bugukoreramwo, utaramenya ubushobozi buri mu ijambo, ntako yamamaza, haleluya, haleluya. Bobo rero bari barahishuriwe ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuko murabye mbere muri kijya gisoma twasomye ku munsi wejo ngo baranabiyumvira akabana ati none aba bantu ubu bushobozi bubakoresha ko tuzi ko abantu barabarovye, abandi abantu bato abantu basanga ati ubu bushobozi babukura he, ubu bwenge bakoresha babukura he, izi mbaraga zibakoresha bazikura he, haleluya,
haleluya. Ariko ngo bamwe baramenya aterega bigiye ku birenge vya Yesu, haleluya. Ati bigiye ku birenge byande, bigiye ku birenge vya Yesu. Rero nawe uyu munsi ukigira muri iri jambo, haleluya, uzogira ihishurirwa. Ukigira muri iri jambo uzogira amahoro, ukigira muri iri jambo uzogira ubwenge, ukigira muri iri jambo ukwizera kwawe kuzokura. Haleluya, haleluya. Rero iri jambo n'ukuri ririyuzuye, iri jambo ririyuzuye, ririmwo vyose. Iri jambo ryo gutunga, haleluya. Iri jambo ridagushobora kuguhindura, rikaguhingura, rikakugira icaremwe gishasha. Iri jambo rirashobora kugukuza, rikagushikana ku rugezo ushingira intaho y'umwami, haleluya. Rero numva nogeza ngaha, Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana data rugira byose uri mwijuru, sindambirwa kugushima no kugushira hejuru, sindambirwa kukuninahaza no kukengurukira, kuko uri Imana iduha imbaraga, uri Imana idukomeza, uri Imana idushigikira mu byo dukora byose, ko ari naryo sezerano wadusezeranije nk'abana bawe. None muvyeyi mwiza uhimbazwe, urekerera icimwe ryose n'icubahiro cose kibi cawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.